Sadiq, how far now? Na Matoski dey talk. Sadiq, Chika show me the wig wey you buy for her. Baba, that thing na iron sponge o. Ah, shey she tell you say she wan go do stage play ni, make you go dey buy her Maduma costume. Ah, ah, Sadiq, where you for buy that kind thing sef? Ah, roadside. Ah, Sadiq, Sadiq. Eh? Baba, your name na Sadiq. Baba, you no Soji at all o. Eh? Say Chika na roadside babe ni, make you go dey buy her roadside wig. Ah, ah. Wig wey you for buy for her for Surely P Beauty Hub. Ah, ah. No see all the wig wey my babe dey wear. Na me dey buy her for her for Surely P Beauty Hub. There na you fit get quality wig and makeup and other beauty accessories. Dem dey sell am there. Ah, see, see, see. The reason why I dey give you this update, na make your Valentine for sure o. Because I no wan see you for my house o. Because I no go dey lonely like you.